بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу стхаяр, чухсагъул вахт жагъурна атай куьн инал иштирак авур. Мярекат и собрание кӀватӀна чна кьилин везифа ам я хьи, Сулейман Керимова, чи ватанэгьли, чара авунва путёвкаяр. Вири квез ван хьайивал 1000 путёвка ава. Виликдай гьасятда лугьун чна, ахпа суал арадал къвен тийидайвал, 3000 путёвка чара ийизвай тир виликдай. Ну, гила генани Дагъустанда халкьди амани артух хьана. Ну, исятда 3000 гана, им чна кьабулна кӀанда Аллагь патай гайи гунуг хьиз, нямет хьиз. Кьисмет авайбур гьаниз физ, мисал яз. Кьисмет авачирбур мадни амукьзава, гьадалайвал. Гьа идахъ галаз ам хьана кӀанзава. Кьисмет хьайибур, лагьайла, инал ихьтин шартӀар ава ман, сифтени-сифте, и чна инал кӀелда, инсанри белки гъавурда акьадач, дуьз лагьайтӀа, заз жувазни гьахьтин суалар арадал атанвай тир. Мисал яз, лагьайла, 65 йис лагьайла, 65 йисалай анихъ кьабулзавач лагьайла, за лугьузва, ам гьикӀ жезвайди я, яш хьайибуруз, ам жезвачни, гьабур гьикӀ физвайди бес? Гьабур тушни фена кӀанзавайди лугьузва гьаждиз. Жегьилар мад Аллагьди агакьна хъийида ман, чпи къазанмиш хъувуна. А яш хьайи чпин пенсия кӀватӀна физ кӀанзавайбур, ибур ахъайзавачни лугьуз. ГьакӀ лугьуз ам Саудовская Аравияди эцигна гьахьтин, амма къадагъа, чна. Чара авач. За гьахьтин ам гана, за хабарни кьун хъувуна, анал адалана чаз ам хьайида вири Дагъустандин районрин имамарни кӀватӀ хьана, гьахьтин мярекат, собрание хьайида, гьанал хабар кьун хьайила гьакӀ лагьана. Мад инсанар гъавурда акьун кӀанда гьакӀ ятӀа. Има заз чиз къведай йисуз белки ихьтин, амма эляйин къадагъа сергьятламишнавай. Умудар ийида чна, гьахьтин умудар кутада. Заз чиз и коронавирусдин кӀвалахарни авайвиляй, 65 йис, квез ван хьайиди ман, гьа 65 йис, 65 йис тир гьа и чи гьукуматдани ван къвезвай коронавирус авайла. Гьавиляй исятда лугьуз чна ибур кӀелайла, квез хьайи суалар, иншаллагь, чна обсуждать хъийида, куьне фикирда яхъ, кхьида, кхьихь, куьн амая. Ну, им кӀелда чна, иншаллагь. Проект положения о проведении жеребьёвки и отборе паломников в рамках благотворительного хаджа Сулеймана Керимова. Им урусдал кхьена, гила вири гъавурда акьадайвал. Квота в рамках благотворительного хаджа 1000 человек. Из этого количества посредством жеребьёвки будут отбираться 728 мест. 728 мест има вири Дагъустанда. Амай чкаяр гьи я лагьайла, за квез баян хгун. Сад лагьайди инал Керимова гайила, 1000 чка гуда лагьана. Ахпа гьабуру и вахт фин хъувуна, квез лагьайла, меслятар хъийиз ман гьабуру, чпин шартӀар эциг хъувуна гьабуру, лагьана гьа гайибуру, ихьтин ксар ракъура, ва мадни кутуна гьаник и дяведа чан ганвай, телеф хьанвай ксарин Украинада мукьва-кьилияр кутур лагьана. Гьабурни чара ая лагьана чкаяр. Гьахьтин шартӀ эцигна. 1000 ганатӀани, 728 чка гьалтзава ва мадни физва, мисал яз, руководителар, квез чизвайди я, гьабуруз ам ийизвай, къуллугъзавай ксар, регьберар жезвайди я, къалурзавай. Гьа и регьбер патахъай лугьузва, Шамил-гьажи патав ацукьарнавайди я, ина патав ТӀалиб стхани гала, гьаж мару тут кӀвалахзава. Шамил-гьажи, квез чизвай, шумуд сеферда фенвайди вичин, ам къазанмишнавай, гьуьрмет къазанмишнавай кас я, гьа гьаждин рекьяйни. Вучиз лагьайтӀа гьам гьаниз ялзавайди ман, гьа чӀехибуру кӀанзавайди, вучиз лагьайтӀа инсанриз акуна, гьада къуллугъзавай къайдада инсанри чпин тӀалабзава, чӀехибуруз акуна. И инал ихтилат вучиз вегьезва лагьайла, и гьаждиз виридалайни квайни квайбур гьа иниз ракъурзава лугьуз чпи, гьа и ксариз къуллугъ ийидайвал. Гьавиляй иникай чкаяр хкатзава, мисал яз, гьа абурузни, руководителризни, къуллугъзавай инсанризни хкатзава. Гьавиляй амукьзава чаз 728 чка. Эти места будут через жеребьёвку распределены среди кандидатов, имеющих следующие критерии. Гила вад ам кьазва критерий. Сад лагьайди, отсутствие возможности совершения паломничества на собственные средства. Мумкинвал авачирди. Мумкинвал авачирди лагьайла, ана сад ихтилат ийизва, накь, мисал яз, идан баян хгун. Аваз инсан вичин трактор ава. Садбуру лугьузва, вичи къазанмишзава трактор, ман. Гьа, гъвечӀи машина ава гьада. Са трактор чӀугур хьайитӀа, фена хкизвайди, инзавайди, килигзавайди я. И трактордал гьада вичин къазанмишзава вичин недайди, тӀуьн. И трактор ятӀа маса гана фирай ман лугьуз ман садбуру. И ихтилат са патахъай дуьз жезвач. Вучиз лагьайтӀа чаз шариатда икӀ авайди я. Закат гудайла инсандиз лугьузва кӀарасар це лугьузвайди туш, нажах це лугьузвайди я, гьадаз къачу, фена тамам вичиз къазанмишдайвал. Вичин кьил хуьдайвал мумкинвал ава, такьатар це лугьузвайди, закат гудайла квез чизвайди я, имамриз абуруз. И ихьтин истемишунар авун авайвал гьа дуьз къведач туш, Шамил гьажи. Ава вичи къазанмишзава затӀ, гьа трактор хьурай, муькуьд хьурай, эхь, зун гъавурда акьаз ман гьадаз гзаф мадни аватӀа, абур чаз чидач. На лугьузва, гьа, и вичи къазанмишзавай затӀни им я аквазвайди. Гьа, кал хьурай мисал яз. Вичин нек амиза кал я, за дана галаз, вичин кьил хуьзвайди ман, начагъ чкадиз са вуч ятӀани хъийиз, дереди хъийиз, кӀвалин герек са. Гьадаз калер гана ятӀа фирай вичин лугьуз, ман гьахьтиндаз. Ахьтин дуьзбур жезва, жемятар. Ибур куьрелди къачурла, юкьван дережадин кесибар ва лап кесиб гьалда авай инсанриз кутугай ам я. Инал гьакӀни кьвед лагьайди возраст. Возраст йисар патахъай 30 йис кхьенва. От 30 лет, но не выше 65 лет, исходя из существующих требований Королевства Саудовской Аравии. 30 йисалай 65 йисалди. Наличие биометрического загранпаспорта. И йисар патахъай куьн гъавурда кьун кӀан, жегьилар вучиз ам ийизвачтӀа, гьабуруз Аллагьди гайитӀа мумкинвал хъжеда, иншаллагь. Кьуьзуьбурни мад чна баян хьана. Вучиз ятӀа, ахьтин, чпи эцигнавай гьабур, къадагъаяр гьахьтин. Ахпа, жемятар, наличие биометрического загранпаспорта на 10 лет авай паспортар аку, пластиковый ам ава, биометрический лугьузвайди я адаз. Со сроком действия не более 6 месяцев с даты оформления визы. Яни виза жезвайди мукьув. Исятда са муьжуьд варз кьван, тахминан, приблизительно, амукьна кӀанзава вахт. Паспорт хьана кӀанзава адаз биометрический, 10 йисал гузвайди. Муькуь вад йисал гузвайди ам биометрический туш. Вад йисал гузвайди гьам кьабулзавач Саудовский Аравияди. Кьабулзавач. Требованияр, истемишунар гьахьтинбур хьи, жемятар, биометрический паспорт хьана кӀанзава, ва вахт амукьна кӀанзава гьадаз муьжуьд варз, са гьисабайтӀа, тахминан, приблизительно, ирид вацралай гзаф, яни вучиз лагьайтӀа гьаж жедайла ругуд варз амукьна, визадилай ругуд варз гьисабзава абуру. Ихьтин килигна кӀанзава, паспорт сад лагьайди хьана кӀанзава инсандив. Кьвед лагьайди килигна кӀанзава чи паспортдиз вахт амани, и биометрический паспорт. Им гьелбетда четин ам я. И арада паспорт авачирбурувай хъжезмач паспорт. И кӀвалахни вучиз хьанвайди лагьайла, вучиз лагьайтӀа, вахт чаз авач. И гьаждин абурни документар, ибуру кьабулна куьтягьнавай тир авайвал гьа чаз чӀехиди лугьузва, исятда исключение хьиз авуна са гьафте гун хъувуна. Къведай гьафтедин адалди, хамис къан няналди, жуьмя югъ алукьдалди кьабулда, иншаллагь, гьа абур, заявкаяр, паспортар гваз атана, ихьтин ам чна къаршиламишда, гьазурда. Инал куьн гъавурда кьунани, паспорт хьана кӀанзава гьар са касдив. Паспорт авачиз гьадан заявка кьабулзавач. Эгер гьада лугьуз хьайитӀа, за паспорт ийида, исятда. Ну, ийидатӀа авуна гъваш лугьуз. Гьа адалди, четвергдал кьван. Ну, чаз чизва, ада гьикӀ лугьузвай тир, тежрибадалди, са варз кьван ийизвайди я. 40-45 дней. Са варз жезвайди, виридалай тӀимил яз, гьана кутуна связар, муькуьбур, абур, ада лагьайвал, ада хьайитӀа 45 югъ я. Амма агакьзавай туш. И гафарни, и кӀвалахарни мадни лугьун чна. Чалай аслу туширбур я, чаз кӀандай кӀелун гзаф хьана, гьикӀ лугьузвай тир, кутаз ам ийиз, ну, икӀ ава ман. Вахт геж, гил гайила, гьа икӀ агакьзавайвал хьана кӀанзава. Жезвайвал авун кӀанзава. Къведай хемис юкъалди уже заявкаяр Заявкаяр гана кӀанзава, жуьмя юкъуз, Аллагьди гайитӀа, чна инал, и Кьасумхуьрел ийида, значит, гьа мискӀинда, ортухсан, значит, центральный мискӀинда, куьне гьикӀ лугьузватӀа, имам мискӀинди, ийида жеребьёвка. Прямой эфирни кутана, ачухдаказ ам ийида чна, вегьена гьар абур акъудда. Ва гьар жезвач, жезвач ва лагьайтӀа, за квез инал ихтилат авурди гьам тир, сифте гзаф гузвай тир, исятда чаз тӀимил ава чкаяр. Инал тӀвар кьунвач, 13 чка ава чаз, чи районда авай 13 чка я анжах. Виликдай гьар агъзурда са чка авай тир, шумуд акъатзавач, 55 акъатзавай тир чка. Иниз 50 чна авай тир. Масарский район 56. 56 авай тир. 56. 55-ни гила има, гьам туш, сад туш, гьелбетда. Чавай гьатта районди хуьре пай жедач ман. Идалай жеда, адалат жеда а вахтунда хьи, вири санал кӀватӀ хьана ийидайвал. Ну, гьа са вахтунда мумкин я, мисал яз, ну, чинра имам, и чиниз белки акъатун кьве путёвка, са хуьруьз, еке хуьруьз гьадалай масад садни акъатда ман. Ну, кьадар-кьисмет я ман гьам. Ам авач, чавай маса жезвач. Ва чаз истемишунар ихьтинбур я, вири районриз гьакъикъатда лагьана им сад лагьайди. Чаз, гьикӀ лугьузвай тир, меслятар хъийидай мумкинвал авач ман, ганвач. Эгер меслят зани дуьз лагьайтӀа, ам ийизвач, кӀанзавач гьахьтин кӀвалах, вучиз лагьайтӀа ам адалатсуз жеда гьахьтин кӀвалахда. Вири санал хьайила регьят, михьивал я гьам. Чаз чиз кьван кьисмет Аллагьди гайида жезвайди хьи. ГьикӀ хьайитӀани ам Аллагьдин кьисмет я. Вири гьана жезва, тӀвар кьаз, иншаллагь, вегьеда гьаниз, гьа, адаз, прозрачный са коробкани жагъурна, иншаллагь, са гуьзгуьдин са ам хьурай. Хкуьриз тун, садав акъудиз тада, иншаллагь, чна михьивилелди Аллагьди гайитӀа. Ахпа инал лугьузва: наличие здоровья, позволяющего совершение паломничества без посторонней помощи. Мисал яз, начагъ кас ятӀа, набут, вичин коляскада ава, гьадаз гуьгъуьнлай са кас кӀан хъийида, адаз килигда, квез чизва кӀвалах. Гьамдахъ вичи алай вахтунда вичин бубадихъ гелкъвез кӀанзавай туш, бязи абуруз ман, гьахьтинбур ацӀанд хьана. Ну, чара гьадахъ вуж гелкъвез лугьуз ман, суал. Инал гьавиляй шартӀ эцигнава, за квез лугьуз я, ибур вири и шартӀар, гьа, Керимова гьабурухъ галаз, Керимовахъ галаз лагьайди абуру, меслят авунвайбур, гьана эцигнавайбур. Инал лагьайвал, здоровье, сагъламвал хьана кӀанзава, совершать хӀаж в первый раз. Иман, гьаждал садра фейибур кьвед лагьай сеферда ина физ жезвач, фенвайди ятӀа. Гьабурни чизвайбур. Данное количество мест будет распределено среди населения Республики Дагестан следующим образом. Инал лугьуз хьи, в списке кандидатов, имеющих вышеперечисленные критерии, может записаться любой желающий, входящий в вышеперечисленный список критерий, имеющий прописку в данном населённом пункте. Прописка. Килиг, гьикӀ чирзава лагьайла, пропискада чирзава. Мумкин я садбур яшамиш жезва маса анра, Махачкъаладани анра, яз прописка инав. Гьабур ина фида. АтӀанвайбур ахъайдач, кьве чкайра жедач. Иман михьивал хьун патал, адалат хьун патал ийизвайди. Мумкин инсанди, чна шариатда гьина аватӀа, гьана авун кӀанзавайди лугьузвани, мисал яз, гьакӀ язва хьи, чи капӀни гьана ийизвайди, мукъим я, чкадал яшамиш жезва, ва инал гьалтайла чаз ихьтин шартӀар ава, вучиз лагьайтӀа адалат хуьдайвал, чаз пропискадикай и карда куьмек жезва, вучиз лагьайтӀа тапарарзавайбурни ава хьи, гьакӀ тежедайвал. Списки будут составлены местными имамами под руководством районных имамов и глав сельских администраций поселений. В составлении списков будут опираться в том числе и на данные местных представительств благотворительного фонда «Инсан» и сбора и распределения закята. «Инсан» фондунин кесибри абур гва, гьа, вунани, Эльмар стха, агакьара гьабурал, куь абурал, подопечныйрал, ква агакь тийидайвал. Ина кьилин везифа чи жемятар кӀватӀ хьайи, чи имамри хьиз михьивал, виридал агакьарун. Тежедайвал гьакӀа амукьна инсанар хабар хьаначир, чи имамди лагьаначир, чаз икӀ хьана, а хьана, гьахьтин кӀвалахар жедайвал. Жеребьёвка проводится отдельно для мужчин и отдельно для женщин. И кӀвалахни чаз квез лугьун, чаз 13 чка ганва, ирид жезва чаз, ругуд, ругуд жезва, и сад амукьзава ман. Ругуд папариз жезва, и сеферда ирид итимриз. Предпочтение гзаф жезвайди итимриз гун. Ирид итимни жезва, и ругуд пабни. Имани гьана гьабурухъ галаз меслят авунва ам шартӀ. 272 места резервируются для близких родственников военнослужащих, погибших в ходе спецоперации на Украине, для обслуживающего персонала, в том числе для руководителей групп и медицинских работников. И чкаяр гьаниз физва. Предлагается привлекать в качестве руководителей групп людей, имеющих богатый опыт в этой работе, имеющие положительные отзывы со стороны паломников в прошлых хадж-кампаниях, во избежание недовольства паломников. Аллагь рази хьурай, им куьтягь хьана ихьтин, амма инал чна къалурда квез, амани ацӀурзава положение, жемятар. Имамри гьа кьилив атана кӀанзавани иви халкь, идакай. Халкь къведалди вири. Хъсан суал я. За квез меслят къалурзава, чун меслят хьана. Эгер имамрал туртӀа, чаз виликдани чи опыт къалурайди хьи, имамдал агакьзава, идакай са кьуьзуьдал агакьарзава имам, фекьи лугьуз. Ахпа гьадан рикӀелай алатзава, квахьзава, вуч ятӀани жезва, амукьзава гьаж амачиз кас. Ва ахпа жезва гьана къалар-макъалар адалай. ИкӀ жедайвал чна меслят авуна, и са чкада экуьнлай няналди кас ацукьда, и къведа хемис йикъан няналдини, гьада кьабулда. Экуьнин сятдин 9-далай Няни вадал кьван. Гьамани чизвайди я, Эльмар, ама, Эльмар стха, фонд Кольцодал алай чи Кьасумхуьруьн, Кольцодал агакь тийиз. Благотворительный фонд Инсандин гьа здание ама. Гьа са вахтунда ина ихьтин аман ацӀур хьун кӀанзава, анкета атай инсан гьазур хьун кӀанзава, зун атана тади квайдал лугьуз хъфин тийидайвал, гьадахъ галаз атай инсандихъ галаз ихтилатни ийидайди я, гьанал чи векилди. Фамилия, имя, отчество, год рождения, куьче, гьи хуьряй я, вуч я, нумраяр, семейное положение кхьиз, инал атай аялар вири кхьизва. Ам чедал, чир жедал, вуж ятӀа, ам амукь тийидайвал. Гьина кӀвалахзава, гьадан къуллугъ вуч ятӀа, мажиб гьикьван ятӀа, има виридаз ахъайзава ам туш, фена лавал, интернетда къалуриз. Има герекзава и кардиз. Гьавиляй мажибни кваз хабар кьазвайди. Мажибни кваз хабар кьазвайди. Если нет, указать причину. Пул къвезвач, кӀвализ къвезвайди туштӀа, ам лагьана кӀанзава, ма, себеб вуч ятӀа. Яшамиш жез кьван пул авачиз яшамиш жез лугьузва абурукай. Образование, профессия, специальность, наличие инвалидности, работоспособность, размер пенсии с учётом надбавок и компенсаций гьатта. Ихьтин абур ава, ахпа инал семейное положение, аялар шумуд ава, нихъ галаз яшамиш жезва, размер ежемесячного дохода семьи, источники дохода, материальная помощь от родителей, къвезвани, куьмекар гузвани, жавабар гана кӀанзавайди. Чара авай туш. Наличие собственного жилья. Если жильё съёмное, указать контакты хозяина. Гъор кьазвани, гьатта лугьуз хьайитӀа, затӀ сниматься, если зенг авуна, хабар кьун лазим лугьуз чаз. Авайди яни? А? Инвалидность, э? Амма третья группа инвалидов, например, гъил галачир. Вичин, если ваз жезватӀа, фу дахтар ава. Кас галаз, наличие долгов, буржар алани, комментарий. Мад ина гьатта комментарий яни кӀан хьиз. Им лап прозрачно лугьузвайди урусдал, михьидакай жедайвал авунвай кӀвалахар. Им са вуж ятӀани, лугьузвайди, ущемлять авун патал туш, жемятар, куьн гъавурда акьазва и кӀвалахрин. Гьавиляй чна и сифтени-сифте чун инанмиш хьана и кардихъ, им хъсан кӀвалах я, и шартӀар дуьзбур лагьана, ина шак авайбур амани, и шартӀар дуьзбур я, чӀурубур яни. Гьахьтинбур аватӀа, лугьун лазим я, чара мад рахун хъувун кӀанзава, сифтени-сифте чун инанмиш хьана кӀанзава. ШартӀар дуьзбур я, чӀурубур лугьуда авай лагьайтӀа, и завай жезни лугьуз жезвай туш, заз ихтиярни авай туш. Инсан гайи, садакьа гайи кас эцигнавай шартӀар гьа ибур. Зи садакьа и къайда пай лугьуз. Ма чавай вучиз, чаз, шукур Аллагь, мумкинвал гана, и абур садакьаяр, гьа шартӀара тирвал инсанрал агакьарун патал. Гьавиляй тӀалабда жемятривай, чи район жемятривай, виридавай лугьун чна. Имамрикай, закай, адакай гьич идалай пис фикирни тавун. Вучиз лагьайтӀа инал я зун акай кутазвай туш, я жуван абур кутазвач лагьайвал, юлдаш, я аялар кутазвач. За мисал яз, гьа куьн гьакӀ я, заз чиз икӀ къвен тийизвайбур кутан ийизвач ман. Кьазвач, жезвач, всё, кутазвач. Шукур Аллагьдиз. Гьавиляй гьич садрани амун кӀандач, имамриз, ахьтин ксариз инал атанва чухсагъул лугьузва зани, халкьдин чухсагъул лагьана кӀанзава, вучиз лагьайтӀа кӀвалахарни туна, захъ авай тир, кӀвалахар квехъ авай тир, кӀватӀ жезва и кар патал, муьгьтеж инсанрал агакьарун патал и цепочка. Чи ам гьам я. Аллагь рази хьурай виридалай. الحمد لله رب العالمين.